Mata upu e lua se fululua, o le vi e ta vite whaafeta iai i le atua. Ua whaiane ta vita iai Jehova, i upu o le nei pese, i le aso na lavea inai o ia Jehova i lima o e na ita ia te ia umalava, a toa ma le lima o saulo. O ia whaapeane, o Jehova, olo upapa lea, malo olo malo whaola. O le atua olo upapa, o te whatua tua lava ia te ia. Olo utalita o ia, ma le nifo olo uolatanga. Olo maualunga, malo umalu. Olo ufaola, e te whaola ia te aua i le sawanga. O te wala au ia Jehova, e tusa ona vi ia o ia. O lea e whaola ina ia ua ie ita mai ia te au. Awana si o mia u ngarwe o ti ai. O ta whenga e ulava vale, na whaamata uti ai au. Na si o mia u i mai le ia se oli. Na oulu manai o mata sele a le oti. O na uvala au atu ai lea ia Jehova i le upopua ngā. Na uvala au lava i le uatua. Na whaafofonga mai foi o ia i le uleo ai lo na malu malu. O la ualanga na o i o na fofonga. O na lulu i nai lea ma mafui e le larolangi. O whaavai o le langi na ngatete ia, na lulu i na ia. Awana to asalava o ia. Na alua e le asu i o na ponga isu. O le afi mai lo na fofonga ua maa ai lea. Ua muai malalaola. Na ia whaifofo i le langi mafio ifo. Sailalo na a ao le pongi sa. Sa tieti o ia i le kerupi malele. Na iloa o ia i ampa au o le matangi. Na whaia i o le pouli uli mawhale apitanga. E sio ai i ate ia. O le whaapotopotonga o vai mauli uli. O le pupula na iona luma. Ua muai malalaola o le afi. Na whaitetile Jehova mai le langi. Na tūle ifo e le silisili ese olo na si ufafonga. Na whana atu e ia u whana whana. Ma whata ape i ante i lantou. Na ia wha emo mai le wila. Na tūli ese ai i ante i lantou. O na ilo ai leo le iliti vai. Wali ali mai wha vai o le larolangi lea o inga Jehova. I le mapu ngata mai e i ona fofonga. O ia apa mai lo na ao mai lunga. O ia tango mai i ate au. Na ia whaea i ate au a i vai e tele. O ia lavea i mai i ate au a i le na ita mai. O le sa malosi. O e na ino mai i ate au. Awana sililo lanto malosi lo u. Na lato luma na ia u le aso lo umalaia. Au Jehova. O ia na o whaalangolango i ai. O ia au mai au i le mea lau tele. O ia lawe ai i ante au. A wawa fina ngalo alofa mai o ia i ante au. O tau ia mai au i Jehova e tusa mala ua mio tonu. O tau i mai ia i ante au e tusa mo uli mamama. A wawa u tau si alo Jehova. Ma ou le la foa i fa le matau i lo watua. Awana oulu mana i peana wha masinonga uma. Na oule tu ese ina foia na tu la fono ia te au. Na oua mio tonu yola numba. Na ou tau fia au ila uanga sala. Ole nei. Wa tau ia mai au i Jehova e tusa mala ua mio tonu. E tusa foi mo ulima mama. I ona la valuma. E te amio alofa oe i le ualofa. E te amio tonu oe i le uamio tonu. E amio mama oe i le uamio mama. E te whapio pia foi i le ua whapio pio. E te whaola ina le nu ua ti ngaina. Aolo e sila ifo i e whaamau walunga. Ina ia e whaamau lalo ina i latou. Awa oe lava i o vai. Olo ula mepa. E whaamala mala maina fo i Jehova lo upauli uli.
Awa o oe na ou so whai ai le au. O lo atua na ou so puna ai le pā. O le atua e sao lava lo nala. Ua se awio wa te amale o ta fio ngā Jehova. O le talita o ia ie whaatua umalava ia te ia. Awa o ai ea le atua. Ua na o Jehova lava. O ai ea le papa. Ua na o lo tātou watua lava. O le atua. Olo malosi ia. Na ia whaasaoina fo i lo wala. Wana whaia o vai pe o vai o aila. Ua ia whaatuina lava au ia o mea mawalunga. Ua ia o a o ia ulima e taua i le taua. Ma ua lolo wai e ulima le a ufana. Apa me mea. Ua e fua ina mai fo i ate a ule talitao leo na tanga mai ate oe. O lo wanga malu o whaasilisili na iau. O whaalau te leina e o ele mea o te savali ai. Ne ima peva o uvae. Na o tūli loa i e na whai au mo lātou fili. O whasiotia i lātou. Na o whaumatia i lātou. O na o whaato afo i mai lea. Wa uti neia i lātou. Ma o whasia i lātou. Wa lātou le ma whaia o na tutu i lunga. Na pāu u i lātou i lalo o uvae. Wa e fusia u le malosi mo le taua. Wa e whaito i lalo i e na langa mai i a te au. O oe, wa liutua ina mai ai i a te au o e ua whai au mo lātou fili. O e na ino i a te au. Ua whano lava i lātou i a te au. Na wava ai i lātou. A ua le ai se whaola. O lātou wava ai i a Jehova. Awana le tali atu i ate i lātou. O na ou nutini ni i lea i ate i lātou. E peio le efu le ele. Na ou tu i pala i ate i lātou. E peio le palapala o le ala. Na ou solia i lātou. Na e la vea i ate au. Ai fefina ua inga malo unuu. Wa e tausi i ate au. E fai mapule i nuu ese. E au ona mai ia te au le nuu na au le loa. E whaatanga avivi i mai ia te au tangata ese. A lātou longona, na lātou whaalongo i lea ia te au. E mawai atu tangata ese. E fusia i lātou, i mea ua puipuia mo i lātou. O loo so i fua Jehova, ia whaafeta ia fo i lo papa. Ia vi ia le atua, o le papa o lo ufa o la tanga. O le atua o ia le tawi masui o na o au. O ia fo i le whaato i laloina le nuu i a te au. O le la vea i mai fo i a te au i e uaita mai i a te au. Ma e whaasilisili na au i e na langa mai i a te au. O e la vea i na au na i le tangata whaasawa. O le mea lava lea, Jehova e, o te vivi atu ai i ate o e luma o nuu ese, o te pese atu foi i lau suafa. O le ola tanga o ia i lana tupu, e anga lelei o ia i le na ia whaawina, o tā vita lava, a toa mana whanau e o i le whaavavau.